Yemen Nel Digam khopi a kona aga gamlat dohna mun, thinglhang mun lam a khun phaicham khat aga um kit in. Hiche mun a khun film ho a kisemthu ho bang leuva jat chom khopi khat aga um kit in ahi. Hiche khopi insong kisa ho chu thih le cement ho ahilouleh concrete ti ho kimanga kisem ahipon, amavang leingan kimanga kisem jo ahi. Hiche khopi hi amin Shibam akitin, vannoiya khopi lui pen le vetlom pen hin akiseiyin ahi. Shibam hi The Manhattan of Desert tin jong kihen, Arabian Nelgam ningjon langa South Central Yemen gamsung Hadramaut phaicham sunga um ahi. Hiche mun hi tua hin agam hi isolate ti chu gamdang mundang ho a kona achom beh a ga umdoh bang jongle, phat khat lai a chun hiche mun hi thil le lo kichohtona le kijohtona trade route hoitah khat le thupi tah khat ana hin, Indian twipi a kona Arabian khopi ho jotmatna lampi thupi tah khat ana hi ahi. Hitia chu hiche Nel Digam lailunga phaicham laiya hi Shibam khopi kiti chu ana kisemdoh a, akhopi chu kulpi bang le khanglui thusim hon dettah a aum kimvel kit ahi. Hiche khopi mihon lamdang asah nau le mi lung alahna pen chu ahile, akhopi a kisa insong sangtah tah ho hi leingan ngen aman uva akisahna jeh hi ahi pen in ahi. Hiche Nel Digam laiya leingan a insong kisa sangtah tah ho hi abang chu song 11 chan in jong asangin, feet 100 lam chan chengin asangin, apumpi a hi leingan nisa a kiphogo ho le leingan kihalkhom a hung kisadoh ahi. A in kisah dan design ho bou hin mi lung alah ahipon, akisahna phat le akum jong hi hikit ahi. Ajeh chu hiche thilsem thupi tah ho hi kum 500 val lama lui ahitauvin, khopi lentah tah le thupi tah tah gahet thei dinga New York ahin, Dubai ti ho vel ahin, hiche khopi hon insong sangtah tah ho sahdoh ding ti ana gel masang peh uva, Middle East khanglai a chu hiche Shibam khopi hin vanlaijol phathei dinga hi insong sangtah tah ho hi ana sahdoh u ahitai. Thil che dan ho hi iga nungvet a ahile, hiche khopi insong kisa ho hi vannoiya insong kisa ho lah a amasa loi hung hi dingin jong akilangin ahi. Ahile, ipi dinga hitabanga hi kisem hiding ham? Achesa kum 500 laiya chu hibanga chenna ding mun atam nalai dinga, mi jong chutitah a tam nailou ding, hitabang insong ho hi ipi dinga koi mongmong chun aga sah khoh khoh hiding ham ti hi ahi. Hiche ho donbutna ding chun ajeh neocha gasei kit utin. Amasapen a khopi vendohna ding le ventupna ding kiti hi khopi pama kisa kulpi ho a hi nasatah a kingam ahin. Chutia kulpi bang akisah a ahile, asungkah a chu mun ong lentah tah umlouva, idei bang banga kikeh len thei talou ding tina ahi. Hijeh a chu alampi umsun chu in ho chu achunga asong neiya hinsah tou ding ti bou chu alampi umsun ahin. Anina chu ahile, Shibam hi phaicham sunga um ahijeh chun kumseh gojuh lai le akhopi chu twilet in ahin chup jin, ahin suse jin ahi. Abang asem ho chun twilet chu vengdoh nama jongle asunga chun twi ahung longlut thei thotho in, hijeh chun a in ho chu asong neiya asah uva ahile, twilen a kona chu kivengdoh thei diu ti ahi. Chujongle Shibam chu Nel Digam lah a um ahijeh in, amun chu asa in, hijeh chun in chu asah sang chan uva chu akulpi bang chunga huisi kinung ho chu amu phah diu tina ahi. Chujongle a insong asang lam ho chu white lime kiti khat ahin akijut jol kit in, hiche chun nisa hu ho chu insunga lut pailouva hi alekhodoh sah a, insung chu asuhdap kit ahi. Hiche athilbol doh ho jousea kona hetthei le mudoh thei khat chu ahile, hiche phat lai jenga jong chun urban planning lampang hi hatah in ana khangtou tauve ti akichen in ahi. Ahinlah Shibam hi hitia hi ana hisasa ahipon, agamsung hi kum 2000 val lam jen hi chenna louva ana um kit ahi. Hichea skyscraper hoitah tah, insong hoitah tah le sangtah tah kisadoh ho hi 10th century lai vela chu agama cheng mi ho in le lou ho chu twilet hattah in ana ban suhsetna a kona tua akimu tabanga hi ahin thahsah doh kit u ahi. Chutia chu agama cheng mi ho chun twilet in a in a lou ho chu asuhset set jeng ding vendohna ding chun khopi thah asonga semdoh ding ti chu ahin ngaito pan un ahi. Hitia chu khopi thah kisa ding pa chu akhopi pama kulpi bangin aum kola, asunga chu insong leingana kisem hon avendoh kit ding ti ahi. A insong sahna hoa aman ho chu ahile, leingan ahin, moljol ho ahin, palm kiti eihon tua lusuna iti ho, athing athisa ho chutoh manga ana sah u ahin. hiche palm thing ho hi Sebam khopi kom lah hoa chu ana tam lheh kit in ahi. Hiche leingan a kisemdoh insong ho hi mit a vet dingin sevah lheh le akilom vangin atahtah in vang amaho hi alhou lheh jeng un, abang chu tuni chan in jong lungmong sel a chenna thei ding ahi nalai in ahi. Miho chu a inko a inko in acheng jing nalai un. Masanga apu apate ho chen bangin acheng jing un. Ahinlah tulai vannoi khantouna manchah thei thil hon neokhat khat upgrade abol tauvin ahi. Mi abang chun a insung uva dingin AC ho jong akikoi tauvin. Insong kisa adan nem penpen ho chu alhangpi in thil johna in hon akimangin, adan nina chu thil koina le gancha ho in le agenauvin akimangin, achunglam dan ho vang chu a inneite chenna le agenau atouna le diu hon akimang kit in ahi. Ahile hilai a hin ilungdon diu tah khat chu ahile, hiche leingan a kisemdoh khopi le insong ho hin kumseh a twilet ho chu selou hel a iti ana doudoh ahidem ti hi ahi. Hiche donbutna chu ahile, chua cheng mi ho chun a insong ho hi phatseh a phatecha hi avetsui uva kumseh le gojuh lai kichai tengle mi ho chun insong bang ho chu leingan athah a hi ajut phat kit jiuva, painting kithah bol banga khu leingan a ase lai ho le aselou lai ho jong chu abona ajut phat kit jing jiu ahi. Hiche hi agam mite chondan mongmong dan khat in aumdoh in, kum aja aja sungin hiche athilbol u chu ahin chelhah jompi peh uva, hijeh a chu akhopi chu leingan a kisem ahi vanga chu hui le go le twilen kiti ho jong ana huidoh jou ahi. Hiche a insong sah ho chu akimohsah sah jong ahipon, a insah u design hoidan chu thuchom in ga um tale, a inkot le kotcha ahilouleh window kiti ho jong chu design neitah a, achunglam bunga thing ho a lim jih jat chom chom a kisem hoi kit ahi. Hiche chun leingan a kisem in ho sungnunga chun manchah hoitah manga kisem banga kisem hoi chondan akikoi tha e ti mu thei ahi. Hiche toh kilhon chun akhopi sunga chun hiche kot ho design hoitah tah a hin semdoh khut them mi ho chu khopi a chun hiche ho sem a chun aum jing nalai uvin, kivahnan jong anei nalai uvin ahi. 1982 kum chun Sebam chu UNESCO World Heritage Site khat ahi tin official tah a hetpehna ana kinei tan, vannoi khang thusima insong tamtah kisahkhomna khopi masapen ahi tin akihe tan ahi. Hiche hetpehna kinei hi architecture lam sehseh a ding ahipon, agama cheng mi ho hinkho venbitna ding, leiset a kona aman umlouva kimu natural resource ho ahina ding bangtah a akimanna le chondan khandan le sumkolveina lam poimo dan ho vetsahna khat jong hikit ahi. Hiche khopi hi mihem le agam thing le go environment ahina ding bangtah a achenkhom ahoidan ahilouleh aphatdan vetsahna hoipen khat in jong apangin ahi. Sebam khopi hin leingan a kisem insong 500 tobang aneiyin, injo langa ihin seiu, insahna kimang thil ho chun a indan sung asat adap asutup kit in, satlai a dingin adapsah in ahi. Akhopi chu hiche palm phung ho chun aumkol kit in, hiche thingphung ho hi agama cheng mi ho neh le chah sum le pai holna a jong pang kit ahi. Akhopi sunga lamlen kisem ho jong chu chele vale na dingin anom lheh in, atola kon nisa hu satah hungdoh ho jong chu asuh ol chom in, akhopi sunga inkot kitu ho jouse chu ajat chom cheh ahin, khut them mongmong a kona design chom cheh nei a hi kisem hoi chom kit ahi. Ahinlah vangset umtah in masang lai a kona thusima ana um khopi dang ho banglou tah in hiche Sebam khopi hin tukhang khantouna ho pohlut a machalna ding hin chouna lentah anei in ahi. Ajeh chu injo lama ihin seima bang uva chu agam leiset hi neldi tamna nel lah ahi jeh in go ajuh a twi alet teng ho le aleiset asuhset jingna ho hin akhopi le asunga kisemdoh insong ho, a foundation ho jong chu ichan hama asuhset jinga, alampi lamlen ho jong chu ana suhset jing tho ahi. Abanin hiche khopi a dinga boina kit khat chu ahile lack of financial resource ahin. Agam le akhopi semphat a chintupna dinga hin sum le pai lama ahin kithopi dingu ahahsa mama jengin. Chutah le Yemen gamsunga kum tamtah sung civil war akipuhdoh jing jeh a jong hin ichan hamin boina asopi in ahi. Agam government a konin Sebam khopi a dinga kithopina sum siki jong ahung khapon, agam le akhopi kisemphat a kisemhoina a kimang sum le pai ho jouse hi vannoi gam chom chom a kona ngailut jal a hung kidong khom ho a kona kisem ahin, mun chom chom a kon international organization le agamsung local group phabep pi hon hiche Sebam khopi venbit a, akhopi le insong ho, chule leingan a kisa insong ho akisemphat jing nau ventup ding deijal a pan ahin lahna hoa kona hi kisemdoh a, kisempha jou hamham kit ahi. Akhopi a hin khangdong ho adingin hiche gollui lai thilbol dan, a insong lei ngana akisah dan le akisemphat dan ho hi jilna thei dingin jong mun aum kit in, hiche hetna hi mansah louva akichintup jing theina diuvin phatechan achingtu mun ahi. Hitia khopi dang sanga ajat chom behna jeh hin Sebam khopi hin tourist tampi lung ana la in, agamveh a hung mi ho chun akailhang ho lungmong selin agavah le thei un. Kailhang a kijoh agam het jingna dinga thil ima ho akichoh jing theina diu jong aumin, insong chunglama akal nom uva ahi jongle adeidan uva akal theina diuvin akiphalpeh in, agam mi chondan ajui nom uva ahi jongle ajui theina diuvin akiphalpeh kit in ahi. Ahinlah tuhin Yemen gamsung boina ho jeh a hin hiche Sebam khopi gavetna thei ding phalna jong hi masanga bangin akiphal tapon, mi ho bitna ding le boina atona lou diuvin limited tah in akisempeh tan ahi. Hiche ho jouse chungchon a hin Sebam hi dettah in ading jingin, mihemte khutthem le boltheina vetsahna khat in apangin, vethoi tah le vetlom tah in ahin suse thei ding boina jat chom chom ho hi doudoh pumin ading jingin ahi. Hiche khopi a kona hin hetdoh thei khat chu ahile, mun hahsatna penpen mun hijeng jongle mihemte chihna le boltheina a konin thil hoi le thilpha tamtah semdoh le sodoh thei ahi ti akichen in ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.